sy'n fawr yw 30 mlynedd oedd ar bod y clwb wedi cael ei agor. Wrth gwrs, gwaith clwb brig oedd yna, bryd hynny, a fi'n credu nath y cyngor wnaethon nhw dda i feddwl am wneud cwrs golf, achos oedd dim llawer o bethau i ddenu, nid dim ond bobl ifanc, ond bobl mewn o'n. Mae clwb rygbi yma, wrth gwrs, ond i ni wedi elwa, a mae bobl ifanc yn dod yma, lot o Gymru Cymraeg o'r ardal o'r cwm, a ni'n mwynhau bod yma. A mae'n beth da hefyd, ni'n lli siarad Cymraeg ar y cwrs. A mae hwnna'n, wel, beth pwysig i ni. Ni wedi cael yn godi yn Gymraeg, a mae'n dda nawr bod ni'n gallu cadw i fynd. A mae dod yn rhain regin Gymraeg, mae'n nhw'n mysol pat y fydd. Mae'n syndod, mae'n griw da o Gymru Cymraeg yn ware yma. Yn ddynol a menywod hefyd, wrth gwrs, mae'n byd o'n ngofel menywod. Mae nhw felly, odyn, ymlaen i ni nawr wneud y gorau fe, a gobeithio bod yr ieuenctid yn clywed y Cymraeg yn denu nhw i siarad fwy o'r iaith. Wrth ddod yna a cael rai o'r hen bois fel ni i siarad Cymraeg, mae'n tynnu nhw i siarad Cymraeg. Mae'r ysgolion, wrth gwrs, wedi cael ei gwahodd yma. Byddai'n beth dda bod yr ysgolion yn yr ardal, yn ysgol y bedol, neu'n bellach draw, yn gwneud mantis o'r adnodd yma. A wrth gwrs mae athrawon nhw'n Gymru Cymraeg, a allan nhw gael ei gwerthu trwy Gymru Cymraeg wedyn ni. Mae hwnna wir. Sicrhau dyfodol y clwb ar un pryd. Odi. Clwb bach cymunol yw'r Aman. Mae gyd o'r bois sy'n wario ni gyd yn lleol, gyd yn ffrindiau. Mae'r swydd wedi bod fyna, sneb yn dod mewn, sneb yn talu, sneb yn dod mewn o'r deilad eraill. Mae obviously wario tîm cynta neu tîm ail, mae gyd o wahanol oedran dy pawb. A chi'n tyfu lan yn ardal yn gwybod mae pec yn order o bois mwy hen, a fel chi fod i biafio ar y pitch a bant o'r pitch yn y clwb o fe, ar ran y cymuned. Fi wedi bod yn wario Aman nawr tan bod i 16 mlynedd oed pan wedi symud yma. Mynd trwy'r under 16s a wedyn ieuenctid lan i'r tîm cynta wedyn. A mae'n neis i gweld, ni gyd yn ffrindiau mi fe fe ni'n gweud. So'r oedran yn peth sy'n dwi'n flwyddyn ni. Mae bois yn wario tîm cynta o 19 lan i 35. Ni gyd yn cymysgu ar ôl y gêm hefyd. Mae teimlad dda iawn gyda ni yma, wastod. Ennill neu colli, ni wastod yn cael, ni gyd yn ffrindiau, so mae'n mwy na just gêm ni. Obviously, ni'n ennill, ni'n cael tymor dda blwyddyn hyn. Clwb neis hefyd, fe ni'n gweud, ni gyd yn dod o'r ardal. Ni gyd yn siarad iaith Cymraeg, iaith cynta, rhan fwyaf ni. Mae'n neis hefyd achos ni mor agos i bod hen hefyd. Mae'n gallu paso lawr i ni bod yn y clwb, ni gyd siarad a wedyn mae'n mynd mas i'r cymuned wedyn yn siopau bethau. So mae'n neis bod yna'n paso ymlaen o pobl henach lawr i ni hefyd, a obviously yn teuluol. A mae'n helpu ni o'r eithaf. Os ni'n dod erbyn lot o tîmau sydd ddim yn siarad Cymraeg, ni'n waren Division 4 West nawr. A rai tîmau falle lleol, ond sicr ar Sir Benfro neu Tigard Cardydd neu rhywbeth. So ni'n siarad Cymraeg, so ni'n gael calls o rygbi ni yn Cymraeg os yn helpu. Sefydlwyd y cwr yn ôl yn Ionawr yn 1990, beth oedd yn digwydd, oedd nifer ohono ni yn lawr i Gwmgwendraeth i gannu gyda cwr y mynydd mawr, ac roedd Ian yn syrwynydd i gwrllan y biau. A beth o'n i'n twmlo, oedd e'n sili bod ni'n mynd yr holl ffordd lawr i Gwmgwendraeth a i gwm arall, pan gallai bod digon o fois yn ei sefydlu cwr yn hunain. Ac felly dechreuwn ni'r cwr.
sefydlon i'r côr nhw'n prynu ac erbyn hyn mae wedi rhywun sefydliad eitha pwysig, eitha cadarn yn yr ardal sydd yn hybu'r Cymreictod yn yr ardal fel bydde pobl yn gweld bod mwyafrif o'r ymarferion yn cael eu cynnal drwy'r Gymraeg. Mae rhywun 2 neu 3 o'r boi sydd ddim yn siarad Cymraeg yn naturiol. Mae hyn yn nhw'n deall. Mae Ian yn gweud ambell beth yn Saesneg yn sicrhau bod nhw'n dilyn, ond mae'r mwyafrif Cymraeg yw ei gyd. Dwi ddim yn byw yn yr ardal yma nawr, bellach. Wy'n dod o'r ardal, dod yn byd yma, ond wy'n byw yn cysylltiad nawr ers 4 canrif. Ond wy'n dod nôl fan hyn pob nos Sul, a mae fe fel topo'r batteries lan. Achos wy'n dod fan hyn, wy'n siarad Cymraeg yn hollol am 2 awr, a wedi acanu wrth gwrs. A wedi mae hwnna'n cadw i fynd wedyn o weddill wrthnos, achos yn gymaint ni o Gymraeg le dwi'n byw. Ond mae'r côr yma, sy'n dod, wedi bod yn gyffeiriad enfawr i'r ardal yma. Gyda'r côr yma, ni wedi bod mas yn yr Almaen, ni wedi bod yn Ffrainc, ni wedi bod yn Belg. Gweld Belg, Iseldiroedd, Iwerddon, nifer o weithiau. Felly mae'r côr yn rhoi cyfle i bobl i deithio. A beth ni'n gobeithio byddwn ni'n gallu gwneud rhywbeth cymryd hir bod y bechgyn ifanc yn cael rhyw brofiad o deithio gyda'r côr hefyd oherwydd, fel maen nhw'n gweud, mae'n gymdeithas. Fi wedi ymuno'r côr oherwydd fi moyn canu yn y côr achos fi'n canu yn cwr ysgol a popeth. A oedd mami wedi ffono un o'r dynon o'r côr lan ac oedd wedi dweud pethau am bwysig côr a fi wedi mynd o'r côr. Ac wedyn, o'n i wedi mynd ar trip i weld Jonathan ac oedd fi moyn cwmpni, so fi gofyn i 2 ffrind fi dod ac maen nhw yn mynd o'r côr. Training ni cerddorol iawn a wedyn oedd Michael, ni gyd wedi gwneud cerddoriaeth am tygau. So oedd Michael yn cwpla a oedd e moyn, wel, mewn mlaen i'r cerddoriaeth, so oedd e wedi mynd o'r côr. A wedyn oedd e'n gofyn i y ddoi ni i dod i gweld y sioe Jonathan, a wedyn ar ôl hynny o'n i'n mynd o'r côr gyda nhw, a ers hynny mae'n bod yn gret. Dim dewis fi oedd be wedi dweud, mae fe'n gret. Achos, os dwi'n mas gyda pobl ifanc, maen nhw'n gyd ignorant popeth, a ti'n dod mewn hyn, so fi wedi gweld dim nhw o blaen, oedd yn gyd yn dod lan, helo, fi yw John, helo. Mae'r gweithgareddau cymdeithasol yn dod o'r côr, bydd yn swythu llawen yn cael ei trefnu ac yn y blaen, a mae hwnna'n llwydir diwylliant sydd yn fan hyn, yn ôl mewn i'r gymdeithas sydd yn bwysig dros ben. Mae'n wir bod y côr wedi hybu Cymreictod yr ardal, a mae pobl yn cysylltu'r côr gyda Cymreictod.